fata ruguru. Nyashamba ko zikomera. Basore banje. Aho urugamba rurakomeye. Kandi ziranyashamba zange bikunde tuzikure mu akara gace zafasha. Sindiyo? Ugomba gukaza imyitozo no kongeramo izindi mbaraga kugira ngo bara abantu tubambure kara gace nabira bikoresho bafite. Urabona ko bafite imbaraga nyinshi. Mu kuvuga ngo tugiye gutangira akazi atage ni yayindi imbaraga ni zazindi muzi ko tubigenza nuko tubikora. Yes ariko fata ye twagwaniye kugwanira ariko ugiye twahere ndaguze ikinyashamba zikora ku gihugu. Yewe wewe usiko narenze ko bana n'abasirikare mumaze gute ndago muzi ikinyashamba zimara ndago muzi ikinyashamba zikorera igihugu. zirashimuta zigafata abagore ku ngufu zikanasahura. No dukwiye gukora iki ng'abasirikare ba leta? Tugomba kurinda igihugu cyacu niba kirimo byose n'abaturage bacu n'ibyabo. Ni ukuvuga ngo rero ubu ngubu imbaraga n'umutima ku gihugu cyacu n'abaturage bacu tugomba kubarinda twivuye inyuma kuko nizo mbaraga n'iterambere dufite. Ngiye gushiramo imbaraga ngiye kureba uburyo natumiza n'ibindi bikoresho n'abandi basirikari ku baturage ubundi kari agace tugakuremo ziranyeshamba. Sindiyo? Twagiye. Kapitani. Yes sir. Kumubona ibintu biba byadukomeranye. Habwa ibintu bagitekereza umwami ufite ngo turebe uburyo twagwanya barabanya Fan. So Ntabwo bari abantu babashobora. Komisiyo ihari muri kubona kiriya gihugu gikomeye muri kubyumva nta matwi mugira ntabwo mwumva. Yes sir. kiriya gihugu kirakomeye kandi gupfa gucingira ntabwo gupfa gucingira wapi. Ikintu tugiye gukora ubundi ni ibyo twari turi gushakamo ni ukugira ute Gushobora fan. iki ni iki Gushobora no gufata ku ngufu. sa bababwira rero haba agatungo haba imyaka icyo ari cyo cyose cyo murahumerana nacyo Cyambere ni ugushira indi imbere fan. Ntabwo Murashonje. babashobora bari abasirikare. murashonje murashonje dore ngira imirire haraye imbara mwatake Fan tuje gusohora. twagira Baje.
we muze muterura tugende sha terura basore banje nizere ko muri tayari kandi nta myitozo dukoze kitugirira akamaro. Murabona inyeshamba ziri hariya zirakomeye kandi murakubona uburyo zizogorosha abaturage, kubasahura, kubafata ku ngufu ndetse no kubiba. Twe nk'abasirikare ba leta rero tugomba gukora ibishoboka byose tukabakura hariya, si ndiyo? Ni ukuvuga ngo rero tugiye kugwana ndaha gukoza umutwe hejuru ni hasi kandi kigeretseho amasasu make. Murabona ko mbere tumaze kumurasa, bigombe bishoboke tubakure hari abari. Wumvishe kavuye? Yes sir. Wumvishe fafu? Yes sir. Wumvishe kadogo? Tugufana. Ya basore banje twafanze kandi gake gake. Muzi n'ikindi? Yes sir. Kugira ziriya ngabo za fande ziri ku bwato zikure hariya, tugomba guhindura imigwanire tukagwana na kandi bitaga umuhenerezo. Simukamenye Yesu? Afande simukazi kugwana umuhenerezo ndakazi. Oya ndabwo arako. Wena ka afande. Basirikare banje. Yes sir. Nkunda umutima mugira. Yes. Nkunda ukuntu munyitangira pe. Ariko fande urugutinda umusirikare bacu baramuvuga. Tuje ku Kurasa rugamba rero ukuntu tugiye kubigenza. Hariya no kwitondera. Afande faza ndagaruka umuhubukira ariko natwe intego nimwe nta gusubira inyuma mpaka. ntabwo umusirikare wirinde sigaraho natwe ubutwabiri Ibuza go. numfata baguha. hirya no hino sha. Hirya no hino sha. Ruguru we malera bakira. Kumubona neza ara. Kumubona phone. Nje namubuza. Afande mubona mwangi. Basore twegere imbere gato. Ngabo Reba.